Gemetar semeton titiang riki ring Pura Dalem Tenggaling. Tepuk tangan malih pisan. Walaupun aja 5.000 sané nonton mangkin. Ditambah ke gong. Panitia niki bebeki sebenarnya. Tapi mawit ngéten, sekaa gong berteduhan, titiang pragina bertamuhan. Kéweh. Perkenalkan dumun, seperti bapak kata, tidak kenal tidak sayang, adan titiang Kacut. Kacut, KACUT, wénten artin nika. Kacut, kaum muda coba untuk tampil dan terdepan. Nggih, pada sekadi sekaa gong niki, saking Lodtunduh DBS, Dwi Buana Sari, Dwi dua, Buana alas, Sari mesari, di tengah alasé mesari jak dua. Niki nih, sing itu. Nah, pelih, hapus. Niki pada mandi dah, makané cara titiang ngayah mriki. Nang gedé nih volume niki. Cara titiang ngayah uling Tegallalang Taro. Sira wénten semeton niki liwat di Taro, singgah umah titiangé, bang di kopi. Pang berek. Umah titiang dangin jalan. Wénten umah matingkat pat. Delodé wénten umah madingding aja bedég. Tuh umah tiang. Sira uning bas tumbén titiang ngayah, asan titiang ngayah mangkin niki ring suarga titiang ngayah. Napi mawinan onyang surut pradéwa nonton titiang. Déwa Madé, Déwa Man, Déwa Tut. Kéweh titiang raos éngkén carané ngomong. Sekadi wau nika PKK bé ada jak pat, kar ngarian titiang wedang, ajak telu titiang nyanggra. Makiring ngayah mai jak telu nyanggra. Pertama niki di depan wénten Pak Pecalang. Pertama Pak Pecalang, kedua Pak Panitia Déwa Aji Dalang. Ané telu cicing. Cicing nutup doriné to, ini to. Ajak telu nyarep neked di tongos titiang mapayas, jak telu teka. Kopi, gula, yéh anget. Jak telu. Di samping nika wénten jaja makaput aji don tiing sik. Kukus pasil sik. Jaja misi unti wén sik. Jak telu. Malih bos titiang usan ngayah jak telu nyanggra. Om Swastiastu, Pak Pragina, nggih. Niki titiang Pragina, panitia riki titiang ngaturang suksma mayah. Pertama, kedua, panitia rauh. Oh, ampun uus ngayah ngiring mangkin mawali budal. Ketiga, amplop. Yén wénten. Ditan wénten né ngayah. Ida Betara napak pertiwi mangkin niki. Nika né demen titiang dumadak-dumadik semeton niki sugih-sugih. Nggih, astungkara. Tapi mawinan kénten. Titiang raos ngi semeton niki pang sugih-sugih. Titiang di jumah titiangé, titiang adaan pang semeton titiang sugih-sugih. Contoh memang nggih. Pek pradé semeton titiang Déwa Pragusti, Déwi Pragisti. Déwa Gusti semeton sareng sami niki pek pradé ngelah sawah. Biasané atiban napi wasané ngampilan baas nika, padi nika, 20 kampil tunas cicang titiang mangda dados 40 kampil. Ben 20 kampil semeton niki polih baas. Pek pradé semeton niki ngelah tegal, ngelah teba, ngelah punyan nyuh. Biasané apuané nika mabuah 20 bungkul, pang dadi 50 bungkul. Ben telung nak tunas cicang sareng sami. Pek pradé semeton niki ngubuh kucit, ngubuh bangkung. Biasané atiban ngubuh pang bayu ngubuh mangkin tunas cicang titiang pang dadi duang tiban. Sugih tai. Kocap mangkin jam 12, Ida Betara mangda napak pertiwi. Angguang bedik-bedik. Honor tiang bedik masih. Teka gong tiangé bedik yén liu sing tawang. Pokokné ngayah. Mong, mong. Ija dah, mong. Lan, dadap lam. Jam 12. Tambah lah. Nah, mancan Ida Betara masolah ben 1 jam kan. Mancan jumpa. Mong. Saya mau kawan nih. Dap, dap, kermong jalan jani pada ngayah. Jalan jani. Inggih. Semeton titiang riki, pragusti titiang, pradewa titiang sareng sami. Sira bisa ngeliak? Nah, Bu. Penuntun. Sané bisa ngeliak adalah ané si Narayana niki wénten sampun bangké durusang. Vaksin muncul. TBS tambah belum. Sing nyak, yén sing ci mati, sing nyak mati tambah. Nah, mangkin mati dua kali. Sané wau mati suri. Mangkin mati sera niki. Banding. Adi kocok, cara kocok. Saos. Mati. Jepang. Nah, hidup. Mati. Apa hidup, hidup? Oh. Ci pragina sing lah étika sebenarnya. Wih. Duweg ci yo. Nggih. Apa undangan ci cang malu? Léak. Léak undangan ci. Oh. Pelih. Adi pelih. Ada yadnya jani semeton né patut undang, ada para ratu di puri Piatan teka mai ulian apa? Ulian ada yadnya nyidang Ida nyarengin ngaturang ayah. Ulian nyama di Banjar Griya, para déwa ngundang minakadi semetoné, pang nyidang iraga nyikiang pikayun, yadnya dini pang majalan lancar. Iya, undangan ci. Mesti ada pulas. Nyén? Ci. Nyén pulas? Ci usul nih, kalau ini pulas, taruh. Pelih cang pulas. Pelih. Menengken cang pulas, kéné cang pulas. Si, wak bong ayang igal ujang masih pulas. Nyén pulas? Ci, kadé cang nak mati. Ngalih angsel gamelné. Éwah. Éngkén? Kasal mengajak sekegong DBS. Apa? DBS. DBS. Oh. Dwi Buana Sari. Dwi Buana Sari. Ha, apa kalau tak? Dijo. Dijo, dijo, apa kalau nane? Super, apa nane? Provokator, Koming nane. Nyén? Koming lu dulu. Koming. Ah, iya lah anak buah, eh. Ko. Ko. Ko, ko. Ming. Mangsit. Ci ngawag-ngawag, ci nang pada nabuh, ci, ci ngayané. Ini di Banjar Griya ci ngayané. Oh. Tawang ci Banjar Griya. Banjar Griya bungut yé. Mon? Banjar Griya di tu. Nih. Di Bitro. Ada Griya. Ngawag. Nih Banjar Lot Peken. Ci nawang Griya. Griya. Giri yo, giri satmaka gunung, yo tu di tengah tongosné, makané cara dini satmaka para déwa nyungsung linggih Ida Betara Dalem Pengalih. Ada cara jani warih Ida Betara Langit, sugra pakulun tanpa kenén cakrabawan Ida, warih sira Dalem. Cek bindi dalem. Ci ngawag. Ci bos wayah orta, yé. Tirta Harum, awit ring Taman Bali, gitu nih kangkén itu. Taman Bali. Tangkana dini. Eh, cang matakon kén ci. Engkén? Yén ci ke pura di uli ci. Uli kat. Aduh. Jak ngajang sempuk kedé aba ci mai. Engkén? Bokbok kedé aba ci mai. Adi bokbok kan engkén? Ya ditu nepuké ci déwa. Déwa? Oh, di puran ci, eh. Diket sing ada nak, sing ada déwa. Dini nyekala ada déwa. Déwa Aji. Déwa Rai. Ané jejang-jang kan déwa dini nganten keluar dadi jero. Men? Oh, yén Jero Nyoman jak Jero Madé. Men? Jero Ketut seneng. Sebikul. Jangan sih dadi bikul. Itu cang nih. Enggak. Nih, boy, ci sing menghargai panitia. Maksudnya kan? Mone bomba bisi karpet. Men? Oh, walaupun karpet, wek, wek, bedek-bedek sing masalah. Wih, sing lek-lek masanal. Nyén? Ci? Pelih cang masanal. Sing ada Prawina masanal. Pelih cang masanal nih. Pelih. Men dija cang masanal, di sirah cang masanal. Di batis lu masanal. Men di cang ci melihat sanak cang masanal. Sing ada. Ada pragina masandal, jang sandal. Ija jang sandal cangé? Di tengah. Sandal ci jauh. Tengah. Bé di tengah sandal ci, adi sing ajak ci sandal cangé kemu? Sandal cangé sing bisa ngomong. Men adi sing urip ci sandal cangé ditu? Adi ci nyeluk sandal? Nyén? Pelih cang masandal, sandal mal né tawang ci. Panas. Hawa panas tuh. Sandal apa? Panas. Orangé ci sing bisa kalih ngoré cang meli ci sandal. Iya, mahal tuh ci, 125 tuh. Sandal Havaianas adané. Hawa panas. Ha. Ha. Wa. Wa. Fa. Fa. Nas. Hawa panas. Eh, diolas, ini ci masandal ini, lek adi wak pragina uli gunung. Jak pegang sandal ci, baru pernah. Néh. Ngelek-lek ati kan ci ke kumin. Aduh. Kayangan ci nganggo sandal brék-brék éméng. Uling 3 bulan aja cang ngayah ci, jani ci mati sandal. Sandal aja pengeling. Ratu Betara. Nyén ya megatan sandal ya, jelék-jelék ya, pang tiang nampetan kan. Bagus. Jang sandal ci. Ija, jang, jang, ija, jang. Silin sandal cang né, aji 125 cang meli né. Aja kuda? 125. Jang sing percaya, jang, jang. Bén mani, bén nyep tukad cang sandal ci ja bé guling. Aji apa? Kok sing masegah sandal ci bé guling ngon cang tukad. Mati ci, masa ke pura ngapa ndak mati? Nah, di jaba jang. Di daja jang, di salak, di situ dalam dunia aja. Eh, gambar jago sesandal cang nah. Nah, Engkén? Lah calonarang sebenarnya. Tersenyum. Né mara patut ci kedék. Sing dadi ngeling ci walaupun nyaman ci mati. Tersenyum ada. Tersenyum granat 8799, ampun, Mak. Sing ada lén kan Déwa Anom lah kayaknya. Adi sing Déwa Anom ada. Déwa Anom ngalih. Raja makene cang sing bani. Adi buat. Tepung ci. Angon jukut aris sing bani. Eh, bén mani ci. Engkén? Pidan cang sing taén memperkosa rabin Déwa Anom jani dini. Adi rabin Déwa Anom ora ci. Ya. Bén mani semeton dini ngaé aris bangké. Oke. Men mara no cang misi tersenyum granat. Nyén yang lah gaé seben. Né mara lemo kuangan calon ini ngedek-ngedek yani. Engkén? Bobrakan masuk. Bobrakan masuk. Kabiah. Kabiah. Né granat. Granat masuk. Bom masuk. Cetar. Né bom. Di awak-awak. Engkén? Jam kuda né? Sing apa jam, jam? Jam 11. Ah, jam 11 nu, né mau buka sing ngolah jane. Cenang cie. Kéwala cang demen ati ngaturang ayah. Adi demen kan? Yé, tumén cang mai. Aduh. Adané di gumi Payangan, ada di Banjar Griya, penyanggra luar biasa. Kén Banjar Griya? Né. Banjar Griya nak dajo, dangin sebenarnya. Parayangé ada dini ngempon pas semeton Banjar Griya, oi. Banjar Griya, oi. Oh. Karena cang luar biasa. Mati bé kan. Oh. Tuh, tuh, sing ci mati dadi tersenyum. Cang udah ci mati, cang udah mau hidup. Eh, cang ané ngonjang awak ci. Engkén? Ke gong, DPS. Engkén? Apa sebenarnya petangan lemo ini kita sebenarnya. Nak sing karuan muncul bongkol. Oh. Yang penting hidup. Nah, itu ya sing. Mulai jak moné ini nak ini yo. Né, bo. Cang ngon sebenarnya cang biasa ngayah. Nak mau balik sampai Jogja. Uli jo. Oh, ai ada né Jogja menonton kena né jak mi, jak keluarga jak limo ke sebenarnya. Iya. Biji cuma jangan gen ngaben bisa jak 50. Dini? Mati ke jak 50. Né mau balik jak 300. Uang mi jak 200. Dia mau balik, cie. Engkén? Da ci kuda gumen ci jak liu nah. Aku mencak gumikan. Ci sing nawang gumikan gumi sugih. Di jane sugih. cemeng panak cang. Apa? Ci pengantin. Oh, pengantin, cang. Pengantin. Onden. Eh, kurang cang, panak cang. Cemeng urangun. Apa? Pak, Pak, apa dar nasi? Apa maman itu? Apa dar nasi jukutné pulsa apa tinawang? Wayah tuh ngenah saja boh kau deh main. Ci kuda nganten. Oh. Kuda umur ci? 20. 20. 20 tiban umur cang kuda nganten. Sing ningal berita. Berita apa nih? Di media sosial. Engken. Di tahun 2023, oh, kalau ada pemuda dan pemudi tidak menikah akan disuntik mati. Disuntik mati? Oh. Men cang engken jani nih. 20 umur ci tahun 2023. Oh. Enggal tadi Betara Hyang Guru ci. Suntik mati cang. Oh. Sekan. Kurenan alih. Harus alih sing ngidang alih kurenan di media sosial tadi ngetren. Apa? Lambang biru. Apa tuh? MiChat. Wih. Onyang sing kegong takon pasti nawang MiChat. Begitu engken. Cang bo kenyataan. Engken. Ané bos né. Oh, ajin cang né. Hari Sabtu, ané tahun, ané bulan, ané apa, minggu lalu. Ya. Cang alih MiChat. Oh. Aji keroblah paman mudah. Aji keroblah paman mudah. Mudah buin saja. Oke. Tuh. Berarti cang umur 20 tahun pang ngelah kurenan. MiChat perlu alih. MiChat perlu alih. Oh, cara cang. Cang kan uling Tatag nih. Uling Tatag. Waktu cang download aplikasi MiChat. Oh. 1 kilo ada di kilo di tempat anak itu misi. Ternyata cang ngajanan nih nganginang. Begitu? Temos dikat. Ada aja cenik-cenik kurenan ci itu. Saya kurenan cang masuk MiChat. Ada cara kurenan ci. Di MiChat dia tinggal masih mudah. Oke, tuh. Oh. Begitu ben mani ci ada ijo. Kurenan alih ci. Ada cang kurenan nih. Oh. Ben mani ci ada ijo. Ada magaé. Magaé. Oh. Cang mulih cié. Udah. Ngalih kurenan cié. Udah kurenan cang alih. Men kuning ngalih kurenan. Sing masuk cang. Ngalih lah. Tunangan, jangan kita dibohongi oleh calon tunangan. Apalagi cara jani ada nak lo mata keranjang. Sing ngajak melali, bujuh bungutné. Oh, gitu. Oh. Tapi jani gini, Nggih. Cang bangga ada yadnya cara jani cang siap ngaturang punyo dini nawang ci. Ngaturang punyo. Ya nah biasa ngaturang apa pipis. Oh. Cang jani nyak kalau bisa ngaturang cewek ada yadnya dini di Pura Dalem Natar atau maning ada di pura yadnya dini di Pura Dalem Tengaling. Ngaturang cewek. Cewek ngaturang cang main. Liung lah pasti. Iya, cang sing nawang. Saudagar celeng nih. Oh, ngaturang celeng. Oh, semenjak pidan cang dadi ngubuh celeng. Uli semenjak Covid tuh sing lagi dunia pariwisata celeng ngubuh cang. Celeng. Celeng aturan cang mai. Oh, liu. Celeng cang cuma sakewala bisa ben mani apa cang mai. Ini bedeko celeng dia. Ijo. Ini dulu. Eh, celeng cangé cuma. Eh, mai no. Orang sing mai. Mai. Genggen aja kan yang celeng. Sing mai di dia mau mai celeng. Masa? Oh. Sing mai celengé. Mai. Dija ada celeng. Nih dorin si celeng. Cang mai celeng. Oh, man jodoh celeng jangan begini. Man jodoh. Oh. Cang mai celeng. Oh, galak ke celeng jangan. Pokoknya tersenyum. Asal melihat mayat ini tadi ngeling tersenyum. Jadi astut tuh celeng. Gede lagi. Eh, celeng. Yén mani-mani, oh, padahal kenang cangé nak teka. Oh. Adi mai banten celeng cangé. Celeng milen iki. Milenial. Tekurun deh. Ya. Ada celeng dini, Bu. Ijo ada celeng. Nih, di jongos cang igang sing. Celeng. Celeng. Au. Dini. Au. Men. Sing bani. Tahu. Tawang ci. Engken. Ci mah celeng. Oh. Ijo ada celeng. Nek ci mah celeng. Ada celeng. Oh. Tuh celeng. Yen. Celeng itu apa timpalnya? Wah, celeng. Oh, cang sing celeng. Mana, Bu? Aum. Mun bagong iki, kan? Nih. Tuh. Ini dadi bangkung, cang nyak dadi panak bangkung. Oh, bangun. Eh, ci kuangan nasi, ci sebenarnya. Kuang nasi. Cara main titik, puk. Kuang nasi. Mbok ini persis cara mbok mémén cainé betén nih. Ya. Nih. Agak piting-piting ngeres dikit. Coba debok cang dulu. Coba bangkung ci kéné buluné. Aduh, aduh, aduh. Oh, kan iki. Nggih. Bapakné jauh. Kayak bensin yo. Yang sing percaya tuh. Yén cang né demen, yén cang tawang cang, tawang ci. Né. Ané ngaba kacamata. Ya. Sing ngaba ané nyaluk, itu naik. Sing ngaba. Ngaba ané ci dagang di sing ngono lancar, eh. Yén ngaba ngisi, yén nyaluk beli peninga. Ané ngaba kacamata. Ngoyong, cang cuma kacamata. Cang lengah apa ci apa yo? Ci lengah. Lingang duit. Sing mai. Sing. Ci apa cang lengah? Cai lengah. Ya nak ngaba ngisi kacamata. Men kéngkén sebenarné? Nyaluk kacamata. Oh, nyaluk. Oh. Baju sini ujang tuh. Saluk cang. Oh, nyaluk. Oh. Berarti kacamata tuh. Kamu kéngkén cak ngobrol. Adané ini benda. Hah? Benda. Eh, baju tuh. Tuh, kéweh cang cak ngobrol jadi. Ini madan benda. Yang bisa dipakai oleh siapapun manusia, cénéng, kereci, bin. Oh. Idang anggo. Né madan. Né malu madan kacamata. Né onyang, onyang, eh. Eh, coba célingé, Bang, kacamata. Oh. Pasti merah warnanya. Masa sih? Kaca tembus pandang nih, Om. Kamu warnanya, warna apa kamu paling sukai? Warna apa? Pink. Ujungnya pink. Kok nggak sama sama aku? Saya nggak suka sama warna pink. Sukanya sama kamu. Eh, apa orang, apa, warna apa yang disukai? Pink. Warna pink. Ah, pink, pingin aku memiliki dirimu. Saya apa, Cak? Ah? Pokoknya satu pantun buat Déwa. Déwa. Mana? Nah, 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 nah. Benar, Bu Bungut itu. Kupu-kupu terbang melayang-layang. Artinya? I love you, sayang. Jawa apa, Jawa apa? Engkén. Betutu mau bahasa tomat. Artinya? I love you, sayang. Yang balik. Ben Jawa apa gitu? Engkén. Betutu di Buleleng. Artinya? I love you, Celeng. Yang mau kita baca main pantun. Engkén. Burung gelatik di atas punyan kelapa. Artinya? Gadis cantik nomor WA-nya dong. Yang penting mangga. Adi WA-nya dong. Mana, Po? Apa pantun gimana? Hah? Apa? Adi dong terakhir. WA-nya. Apa yang sing ngerti? Bungut sing nyambung. Aja bungut ngene cang nyambung. Eh, yén bungut cang jak bungut sini sing nyak nyambung. Kalau mulut saya sama bibir kamu baru nyambung. Engké carané nyambungan. Hah? Engké carané nyambung aja sing taén nepukin nak nyambung bungut. Sampai jatuh aku kesandung sama kecantikanmu. Aniké sebenarnya dadong ini baju putih. Sarung dah, Ci. Ini yang lingsir. Eh, jangan nepuk dadong. Eh, ceweknya kan kene lampu. Nebung cewek dah, nak dodo. Dia mata uyang-uyang. Berarti kupu-kupu terbang melayang. Artinya? Itu, Bu. Wah, tapi kéné carané. Inggih. Yén ci ngalih kurenan, yén cara jani apapun itu bentuknya kan harus menguntungkan. Yén ci ngalih kurenan ajak dua, da ngalih né bajang, da ngalih janda, ané lingsir alih. Maksud ciné? Yé, liu untungné to. Apa untungné? Coba ci nganten. Oh. Jani ci nganten, apa karbang? Pas. Ajak nyén cang nganten. Ajak né lingsir. Cén. Ajak né lingsir. Lingsir, cén. Né, niang. Éncang sing makaca mata né dota. Man. Né. Soalé ragané bu busa duur. Oh. Pasti bu serimpu. Coba jagar nemu cang. Makané to prinsip cangé harus alih. Yén nak lingsir-lingsir alih, tawang ci kan untungné. Oh. Pertama pasti nekang baas. Sing undang pemuda nekang amplop maan pipis. Oh. Basa cut ci nganten, oh, ben 5 hari atau ben 6 hari né ben pada teka. Ada gitu? Kasa. Berarti dua lah betara ci. Oh. Betara yang ci jumah sih, kurang lakar, kurang ci ben sih. Déwa yang. Cang, né demen, cang. Né mau busung duur. Cara ané ngetren-ngetren jani do, jani di terkenal di media sosial lo. Ada yang kan? Ido-ido ané. Ci ngawak-ngawak, ci. Jani kan mau sing dadi gitu. Nggih. Ada nasi keriting daripada mau busung nasi. Ci sing nawang to. Daripada nasi menjamur. Ido to nak pangetren di dunia HP, di dunia. Men jani kan buat terkenal cara I Madé anu to. I Madé, Pak. Toto liang, lindung tum. Oh, engkén. Mana engkén? Sekajam berokan masuk. Apa? Itu nak lingsir, lén. Engkén. Toto liang, panah. Sekajam lindung masuk. Lindung masuk. Walaupun pink warna muncul nih, coklat. Ya, kalau sudah masuk, sing kapuah. Bisa saya nggak masuk, saya jin lengis deh. Maksud ci? Sekat. Sing ngerti bahasa ci. Soalé makané ci sing ngerti. Sing kan sing dadi murid tuh bangga soal. Nah, ini. Ci kan menjelang beberaan. Dia mecici mai mangku nih. Mangku ijo ci né jani. Kéné ci ku. Ah, kok mangku kan meci. Nah, sugra kucing. Ah, ngacuk munyin ci. Nah, kéné carané matur, sugra kucit. Ah. Kan sing kucit kan. Mangku ijo ci. Mangku panti. Panti ijo. Panti jompo. Pilih, pilih. Kan pilih. Apa pilih? Nih. Ada ci jajo nih pilih. Aduh, aduh, ini. Nih. Mai ke banyak dia ngayah pilih. Nih, mara. Yang boleh bilang mau kejang, nih kejuang nih. Nih, mana cewek cantik ngadu di zaman. Ada cen. Nih, mau semir, Bu. Nggih. Saja cantik. Kenapa? Oh. Aduh, cantik. Waduh, Bu, ci jak, Bu, nih. Ah, Bu. Ah, Bu. Bu, iya, jak rambut ci. Ah, rambut ido jak, Bu, ci. Bu, ci kan kuning warnanya. Oh. Meni uruk ci téh. Begitu? Téh. Sing sama orang ah. Dia menghina aja. Nek I Déwa Ayu ngraos ci, ci san mangkuk kotoran Déwa Ayu. Warnane kuning. Misi parak-parak tabio udah beda. Ada yang ci jelek, Pak, itu. Ijo luung, eh. Cang matakon ke ci. Ah. Tai paling sakti di bumi ini. Masih ada unduk. Mungkin sakti jelema sing ada sakti nang tai. Contoh, contoh, contoh. Apa warna tai né? Kuning, kuning. Nah, nah, tai. Kan tai. Ci preman né. Tai. Coba masalah ngingetin coba. Nah, tai tu. Tai tu. Adi mau kulit. Lagi tidak kan tai tu. Jendok je dadi preman. Ci preman. Maju, preman. Jejak, jejak, tai. Ah, ci preman lengah, ci. Ledek, tai, jejak. Ijo pernah cang ini. Udah tai jejak koné. Cang seduk bahasa ini. Hah? Seduk bahasa. Seduk. Oh. Bawa makan, mardika. Ci jelema lengah, mone nek mau balik nek penonton liu. Engken. Orang yang berpendidikan, yang kan ngamak, engken carane sambil makan sambil belajar. Makan sambil belajar. Oh. Jadi jauh ada besi kudiang cang nih. Dong majak lu. Nah, tapi dengan cara Menghafal huruf A, B, C, D, E, F. Abjad. Oh, coba. Hah? Ini cuman M tuh makan. M makan. Oh. Nah, nah, nah. Ini caranya. Ini cuman M makan. Nah. Yuk, terus masem. Kenapa, Le? Jaja. Wah, mau bakal boleh selera ci mau bakal, eh? Sing. Boleh cuma di jaja, mau di jaja, eh? Jaja ibi kar manggo jaja. Penyakin gede di balau. Oh, ibi. Ibi udan bales. Bung, nah, nah, M. Ini cuman M. Makan. Makan. Nah, nah, nah. Boleh huruf A. A. Nah. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Makan. Makan. Kita ayo, cang apa? Cang apa, Cut? Cang apa? Nemu daya. Nah. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Anu sing cocok nih. Tongos, tongos, tongos. Di tengah. Nah, iya, iya, Bang, iya. Jangan jadi ngamen. Nah. A. Ulang, ulang. A. B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Ubah, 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 huruf apa? Ubah. Ubah. Kata bo A, ama. Nah, ada naik. A. Ama. Adi, ngama. Bener, mending naik dong. Iya. Kata bo A, pasti ama. Jani kéné jani. Sawiréh bo panu mayau, ci, cang, cang. Yang panu mayau, dia. Apa odol-odol, bungut dia. Ida Betara bo arep. Ida Betara nak durung kiap. Tingalin nu cedang nemu balin. Yah, saja. Kén Betara. Oh. Betara sing nocak. Déwa, mana bocah, bocah, déwa, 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 déwi, déwi, nonton. Kén déwa, déwi. Né déwa. Ané mani, mani déwa. Ané lolo déwi, déwi. Kén. Ané lo, ané tua-tua déwa, déwa. Jadi kéné. Kéné ngudiang. Adi datang ada ijo nih. Ada ijo. Ini di banyak dia pang kawan sih. Ngiring minakadi pamargan Ida Gusti Ngurah Cupak. Adi alo kéné ngigal nih. Oh, bayah aja. Ih, mara panitia. Mong, mong, mong. Odor, odor, gitu. Duh, jangan ngayang, kan? Main mulai. Sing gitu. Maksudnya, kan? Sawiréh cara jani pangené né madan dauh, ané madan dauh tu waktu. Waktu. Ritatkala Ida Betara napak pertiwi, pangené né madan galah wengi, satmaka jam 12. Ah, ngerti, ngerti di bahasa tu, bahasa wayah tu. Bahasa wayah tu. Tuh, dauh. Cara, nah, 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 nah. Cara jani tu, wayah. Madan dauh. Dauh, ngerti dauh. Tuh, dauh. Oh. Dauh tu waktu. Nah, nah. Jam 12 Ida Betara napak pertiwi. Oh, gitu. Oh, benjang sut jam 12 irang, icang jak ci sun ngayah, makan di senggol. Oh, nah, nah. Senggol sampai 24 jam ini buka. Gitu. Nah. Kanggo, ci, kanggo. Kanggo, kanggo. Sama, nggih. Nggih. Sama saya, kanggo. Mesti kan ijo nih. Mun pamit. Aman mau pamit, ci, nek tersenyum, ci, malu, Bu. Mana dia mau pamit? Wah, calonarang seken nih. Jani kéné, sawiréh begalah, dalah lan tangkilin Gusti Ngurah Cupak. Oh, gitu. Nah. Ci, jacang ngiring